Det var en meget flot første halvleg, og det var ikke helt 3-1. Og for første gang siger jeg, når Narsarsuaq kommer ikke bare på power, men de kommer virkelig med teknik og god taktik. Hvad er der sket? Tassa kombinationerput massakkut allaqqammat uanga naammagisimaappallaanngilara, falsk pivoteqarluta arsarnerput ottaliortaratta uani soorlu tunniullugu uani blokkerluni. Taava uani nueqqittoq illuanut blokkeriartorluni. Blokkeqattaarneq atortorujuarput kampimi uani. Taava kisianni iluatsippallaanngimmat allannguilaassuugut, falsk linje 3, falsk blokkitalerlugu misilerassavarput massakkut. Skal I fortsætte med samme spil, eller skal I prøve noget nyt nu her i anden halvleg? Allanngussuarput oqarinngittut soorlu ottaliortarluta arriippallaarami arsarneq. Taava massakkut sukkatsinniarlugu linje 3 imaluunniit akia paanti tamakkua misilerassuagut. Held og lykke. Allan, det var svært første halvleg. De har kontrol på bolden, de har kontrol på jer, og I står lidt defensivt. Hvordan skal I løse anden halvleg, og I er bagud med to mål? Tassa uppereqqilaassavarput sukkanerusumillu arsarluta. Chancetut atorluartariaqarlugit tassa paasivarput oqaloqatigiissutigaarput aamma. Er der nogle bestemte ting, I skal være opmærksom på deres spil eller bestemte personer for at løse opgaven endnu bedre? Ja, tassa siuartinniaqattaaratigut maligaarput. Taava 1-2-4 uani aportilluta tuneqattaaramik ammaasaqattaarluta tassa taakku iluarsiniarsarissavarput. Yes, held og lykke med anden halvleg. Tak. Ja. Naamik, Tuustarpiaq tikilluaqqiitsi. Immikkoortoq aappaa. Aallartilerpoq. Aatsaat oqaloqatigineqartut assigiinngitsunik aaqqiiniarput. Immikkoortoq siullermi iluatsinngitsuukkasik. Immikkoortoq aappaani misilereernialerpaat. Iluatsinniarsaralugit iliuutsit. Takussavarput. Pissanganarpoq. Ilumummi. K-33 malinnaaqqinniassagai tassa allannguilaartariaqarpasippoq. Taamaappoq. Kisiannimi arsarneq allanngoriataarsinnaalerpoq. Tassa taannartaani nalunartuaannartarami. 2-0 første halvleg. Ja. Arimmi aajuna Nagdlunguarmiu ai. Lars unissimmat siumut tunniukkaluarpaa ajunngivissumik. Taamaalilluni iluatsinngitsoorpaa immikkoortoq aappaata aallartinnerani. Una arsarnermi uninngavallaaraangami akeraasa arsaq siulliuniarfigipallattarpaa taamaalillutik. Nagdlunguarmiut taanna iluatsitaqattaartorujussuuaat. Ja. K-33 arsaq tigummivallaalaaramikkit immaqa ingerlatilaarsinnaasuunik. Ja. Aarimmi. Aarimmi. K-33 nummer 10. Målertuuvoq. Ateqarporlu Ernest Thielesen. Nummer 10, Ernest Thielesen. Taamaalilluni unammineq ammaqqippoq. Ataman nalunaaqutissakka. Ja, tassa unammineq nuannerseqqippoq. Ja. Ai. Tassa arsaq tigummivallaartortaramikkit immaqa ingerlatilaarnerusuunik iluatseqattaarsinnaagaluarpaa. Tassa tuniagaattuuguni iluatsinnerusinnaagaluarpaa taannartaa. Nallunnguaq periarfissamik ujaaseriarpoq. Soorsuarmik saassusseriataarpoq. Taramik nuanniittarput. Ja. Aarimmi Nallunnguaq aajuna nummer 4. Målerpoq. M-48 pingaseraartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Niklas Johansen. Nallunnguaq pingaseraartillugu Niklas Johansen. Målerpoq. Taamaalilluni Nallunnguaq siuarsuminnut piginnarpaa. Sukkasoorujussuarmik akiani akianut arsaq ingerlapallattarpoq. Illuani illuanut. Arsarneq massakkut sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Arsaq ukua paani tamaat atorlugu arsaapput imaat. Suna tamaat ammarlugu aarimmi. Nummer 11. Tassani M-48 sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Bror Bernhardsen. Nagdlunguaq sisamaraartillugu. Borup Bernhardsen isertitsisuuvoq. Taamatut ammaaniarnerni kisimiileraangami tassuuna tamarmi periarfissanngortarami. Aalassarinneq arsaannerup taassuma iluani. Aa, soorlu uani kombination 1-2. Kusanavissumik saassussigaluarpoq, sakkortunaalaartuuniuk tassa nummer 3, Peter Leibhardtip isertissinnaagaluarpaa. Kisiannili K-33-minngaanniit utipallanerinnaata angimerivaa arsarlu anisillugu. K-33. K-33 akersuuppoq. Nagdlunguaq ilummut isimmitsisooq. Misiliamilu arsartut ilaa eqqoriaramiuk arsaanimma ilummut isimmitseqqissapput. Hjørne teqeqquatigut. Periarfissanngivik tamaasa tassa. Atorluivittaramik. Taamaappoq. Ammasunnguit tamaasa. Neriorujussuarmik ingerlavoq siumut utimullu. Ila Erik, ja. Immaqa K-33 tassa tuneeraannerulaartuunik. Nuutissinnaagaluarpaat. Ja. Ala, tungitsinikungajaqaangaasiit. Sama. Kusanavissumik saassussigaluarpoq. Målmand qaangereerlugu K-33-minngaanneersoq målimi ikiortaalluarnermi annaappaa. Ai, stolpe. Karl Erik, Paul, qanoruna. Lars Erik assut stolpeqattaarpoq overlæggertarlunilu. Nagdlunguarmiut assut stolpe overliggerilu eqqeqattaarpaat. Immikkoortoq siullermik aamma arlaleriarluni taamaasigami. Time out. Immikkoortoq aappaani time out siulleq K-33. Tunuaniittugut. Mål taakku. Nå, ja. Ila ikioqatigiinneqalaartoq nippallu. Oqaloqatigiikkunnaaratta taamatut arpaqattaalerami. Naasi. Ai. Ata, 10 minut kingissi angeriaraluarmat 10. Assut. Aama. Oqaloqatigiinnissaq. Ja. Pisariaqarpoq tamaannarami. Ja. Taamatut. Ja. Kaammatteqatigiilaarluni. Ja. 10 minutsimik sulisinnerpoq. Suli periarfissaqarpoq. Qilaaginnarpoq. Ai. Ani. Kukkuluttulaartarneri naleqartaramik. Kukkuluttortoqaraangat arlaat akissarsilaartaramik tamakku tungaatigut. Målmand. Aarinni, aajuna, K-33-mi. Nummer qassiuna? K-33 målerpoq marloraarluni. Målertup aqqa. Nummer takulaarlugu 14. Tassaavorlu Michael Møller. Isertitsisuuvoq nummer 14, Michael Møller. Takuat oqaloqatigiilaarneq naleqartarpoq. Unammianut. Tassa taamaalilluni K-33 takutippaa iluatsitsinini timeouti atugassanngorsimagaat tassa. K-33, oj, tassa. Massakkut Nagdlunguaq. Målmandi eqqorluarlugu, målmandi assut sissartillaqqippoq. Periarfissarujussuaq taamaalillugu annaappaa. Nagdlunguarmiut assut stolpinut qanipput. Periarfissarujussuaq aamma stolpip annaappaa. Nagdlunguarmiut. K-33 qanormi. Aamma eqqornerlullugu. Massakkut time out. Nagdlunguamut. Nagdlunguaq time out. Linje 3. Linje 3. Anaarsa. Uani tunniu aallarluni uterteqqillugu una uteqqissooq en, to. Paasinarpa? Tassa linje 3 falske. Ila, qasseriuternerpara oqarlunga kisianni atorneqanngilaq. Linje 3 falsk. Ila, takkutissuup taamaalluni taalerujoormi. Taava sinnera Sikas pilli forsvarilu pimoorunnerullugu. Tunuani oqartoqanngippat Tiguara. Taava inuttagut paariinnassavagut. Ila. Ja. Ateqsilaariarlugu. Dommerit ulaqqiinnarparput. Siammissaa. Tassa taanna oqaloqatigiissinnaanera imminut tamarmik time outernermik eqqaavaat. Ja. Taavalu taanna sunaasimassanerpoq linje 3. Arsaq anillassimavoq. Timmisartorpoq innikkiartuaarpaa. Nattuvalik B-67-ilu tullinnguullutik arsartissaagamik. Suu, arfineq-pingasunut. Pissangassapput qanoq unammisut ikkumaarnersut. Ilumut. 7 minutsit sinnerikkaluarput. Kakkaak. K-33 Nagdlunguarlu. Arsaq assamminik attortorumiuk. K-33 periarfissarsiorpoq. Aarillumi. Ala. Aamma sakkortunaalaarlugu. K-33 ungasiakkaat misiliigalaarpoq målmand. Ajornartorsiutiginerup arsaq anisippaa. Kakkaak. Natoq. Inunnguaq. Kiagikkuleramik. Ja, taamaassagami aamma illorsuit iluat kissakkami. Ja. Assut. Aamma inoqaaluttupilussuugami. Aammi. Au. Ullaalaartunnguatsiartarami. Ja. Arsorlu sakkortunaalaartarlugu. Tassa siulliuniarneq pisariaqavittarami. 5 minutter sinneqarput. Aajuna. Aarissimi. Nagdlunguami nummer 4, Niklas Johansen, aappassaa isertitsivoq. Nagdlunguarlu tallimaraarpoq. Nummer 4, Niklas Johansen. 5-2. Aamma sakkortunaarlugu. Ajunngivissumik aallaraluarpoq. Massakkut K-33 sukkasoorujussuarmik saassussigaluarpoq. Arsarlu. Aamma. K-33 ilummut isimmitseqqissaaq. Saqqanivoq. Nagdlunguup indspark. Tassa minutsit marluk. Arimmi, Lars qinermigooq. Målmandi periataarallartillugu. Kukimminik. Ja. Attoqqarlu. Nagdlunguaminngaanneersoq nummer 8. Mianersoqqussummik tunineqarpoq 8. Carl Louis. Carl Louis Sandgren. Taakku. Unammivissorput taakku. Ala. Aatsaarlu. Periarfissiissigaluarpoq. Akunnattoornermini arsaq soriaqqinngitsoorpaa. K-33 presserinnavippoq massakkut. Ja. Minutsit kingulliit. 1.55 sinneruttoq. Ulapputeqaavinngilaq. Ja, aliikkusersorujoorput imminnut aamma. Kalippaa. Minutsit kingulliit ingerlavoq. Aallarialersoq. Arsamik tigummiartoq Nagdlunguaminngaanneersoq. Naallertikkami. Taamaakka frisparki. Nagdlunguamut. Arimmi. Arimmi nummer 4. Niklas Johansen. Nagdlunguaminngaanneersoq måleqqippoq. Nagdlunguaq arfinileraartillugu. Nummer 4, Niklas Johansen. 6-2. 30 sekunder. Summerput. Unammisut tullii. Piareersarput. Nattoralik B-67-ilu. Taakku måli eqqaani Nagdlunguakkut K-33-lu. 9 sekunder. 7 sekundit sinnerupput. Nagdlunguaq. Unammineq naammassivoq. Nagdlunguarlu tassani ajugaavoq. 6-2. Kinamita kampen spillerinngussava? Nagdlunguami soorlu femmimiikkuni fire ilimagaarlaat. Ja, tassa. Taava tassa tullinnguupput ullumikkut unammineq kingulleq. B-67 aamma Nattoralik pulje 1-iminngaanneersut. Uanili kampimi unammilluarnerpaaq. Uani unamminermi arsartuarnerpaat toqqarneqarpoq N-48-minngaanniit. Ja. Nummer 5, Lars Erik Reimer. Unammisut tullinnguuttut aallartipput uterteqqimaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.